Bana umva nyine umwana ameze neza. Ndabizi ko udakunda ibintu bihobaho. Cyane ko ku ibintu byo kwisondeka ari ibintu abasokuru batubujije. Bakwiha tugahaga. Gusa ukazoronka opportunity ndifuza kumubona nanje. I will do. You will do. Nzabikora me. Kabisa. Dusubire mu by'akazi. Tumuvuga ntitwamurangiza. Tumuvuga ntitwamurangiza. Tujya mu by'akazi. Meze neza we kandi sha araberewe gusa. Merci birasanzwe. Birasanzwe siko nuguruka none nyine umugendo araguruka mengura umugendo. Uje kuvuga birasanzwe. Tyo kusambona tesa. Urakoze. Gusa rari. Hari ibintu muri no misi uri kurakora je nakunda. Ushatse kuvuga nibiki? Ivyo ushatse kuvuga urabizi. Yakwinda kubica inyuma kubica hirya ivyo ushatse kuvuga urabizi. Imisi tugendanye turabagenzi ushaka kuvuga ko utaramenya ikintu nkunda nico nawe. Ba ivyo udakunda ndabizi nisi ivyo uri kuvuga je nkora udakunda nibiki? Lari. Ibintu wishize mu byo gukunda abahungu babiri. Urabona neza yuko ivyo bintu bizava bikorohera wowe. Sheri. Ivyo birasanzwe cyane. Nama mbona uburorero bwinshi bw'abakobwa bamaze kwivanga mu bintu byo gukunda abahungu babiri batatu bane. Mora mbona inkurikizi zavyo. Habaho kurogereta muri bo. Rero nawe. Raje. Gogo. Mu buzima nimba ari ikintu narahiri nikubaho nicuza. Iyo ngiye gukora ikintu manza kucumvira. Kandi kinzi naco gukundana n'abahungu babiri byo birasanzwe cyane kuri je n'abarenga bo twokundana kandi nagire ikintu kimwe ibintu waje ngo rero ntuvyorosha ngo n'abarenza abo mwokundana cyane hama hameke uribaza ko ibintu wagiyemo bizokorohera wowe. Karibu. Karibu. DJ. Mwana. Sawa. Sawa. Mwendelee? Yego. Sawa. Yego karibu. Yego merci. Terama cyane muhe? No. Okay, wani sawa. Ndakora basne? Ndayikunda nyene hari rongo ndavuga ati kamwe ndaraba film gusa yariteye ubwoba yerekeze n'ahantu haragahinduko. Amamvu navutse kubera abantu hamwe bwera nako nshikiye mugi. Gatangiye no kubona. Kubera ndigitangaza. Ahubwo nari sinzi ko hazi. Adresse nagoye ku munwa kweli. Yeah. Aha hantu harorosha hano hantu wanyu harorosha cyane. Kandi uvuze rimwe umuntu acahita humva. Ajye mwibuka tire ko mutaka wari mitere. Gusa karibu frère. Yego ni bonone. Bo abandi bari ubamwe ngawe nge. Oya. N'abandi barahari gusa muri no yanje mari jenyine. Okay.
ngurira kwishe rero yewe reka apana bisanzwe je rero nazigihe nafukiye igihe nako nk'ubucinshika kugira ngo ubwoba bukwica turi kumwe basi ndakumara utumiye no gutwenga ntwenga ndiho nari bimeze kubona ya ni sawa ukunda film nanje nkunda ukunda jewe yewe ukunda film nanje nkunda oye ni brag so Rosie tureke brag nenda ukumbuye pe ndako inzira zose twahuriyemo ngiye ku kazi mvuyeyo ntagiye nazicamwugira ndabikunda kubona ariko usanga kubona oya ibyo ndikunda keka nibaza ko atari ibyo ahujya kenshi umuntu yumvira ibintu ari byo ibiki ushatse kuvuga ko uri mu rukundo nanje no musiri kuri atwenga ejo tuza mbona ndondera n'ukuri jewe ndogreta kubera abahungu ico nikibaho ndabona ukuntu uri kuranyishura n'ukuntu sinzi ko ari wowe narimenyereye ndari n'uyu nyene kandi numenye kurabonesha amaso yawe kandi ntukemere ko ntukarindire ngo mpaka nakazoza guhe ivyishimo mu buzima bwawe ubundi kwishimisha n'uwo ubwawe nyine ubukwe kuvyiba rero je ntabwo ntegereza ngo umuntu ashimishe ubundi je ndishimisha ya ubitoye nk'ubudoboye kweri urazidije niriwe ndakuruhisha cyangwa ngo ndagucisha hirya no hino cyane n'ibikunda uri muri ba bantu bizera ko urukundo rutabaho ndakeka ndazi urukundo rurabahora siko nabavutse ku bw'urukundo rw'abantu babiri nk'uko kwanje nawe rugihari ruracyari reka nimba mu bantu 90% atago bafise hariho ibice 10 byasigaye ushobora gusanga ndi muri ibyo 10 ugomba kugerageza urabona jewe mbona vise twakibera abagenzi byagufasha kuko ndumva nitwo nashobora no mu rukundo twakwangana gusumba biragoye ukuntu nawe gutahuza ariko pe uri mwiza cyane ntitwomba abagenzi we je nakomereye ubwenzi uri mwiza ntitwomba abagenzi umva umutima wanje gushaka wenyine mu rukundo apana ubugenzi Didi ndaguherekeje seza ndaguherekeje kubera ntituza guhuza pe okay sawa kangusaba imbabazi ko ushobora kuba nakubangamiye si kuko si byiza kubangamira umuntu ukunda oya niwe mbangamiye okay thank you gusa nagusaba wundi umuntu uzowumva ndagusaba nzoguha mugana uzumbwira ibintu by'urukundo nta muntu yankikintu atarumva okay sawa naje ntabwo telefone uzanyitaho sawa merci ndaguherekeza genda Nshuti urarusha ndarusha ariko sikirenga ndabibona mbwira rero ndakuzimana mfatake na kama shaka yakwera ego so uraberewe pesi ndabikunda ni ukuri kw'Imana uraberewe cyane rwose ni uraberewe kw'Imana kandi wambaye shopo yanjye uyu munsi nuyikuranga uri wari ikintu cy'inyanya wenda kikwaka ejo narabuze
ufise gastayi nashaka kujanisha niyo shapo ndayirona cyane ibuka ko nayisize wawe narababaye narwaye imana oya rero ndihindukije mwijambo shape gusa nyenda cyo kubana baje kundaba ndagiye kwa turi kumwe nza kwirigwa neza bebe bebe ariko ushaka kubwira ngabe go ahead akimbwira kenya we ishuri nyine uratukuje nawe nyine twavuye kure zitumanye igihe kirekire dukundana ndabizi kandi twakoranye byinshi nyine uratuka ndagukunda kandi uri wenyine ndashaka sinzi ko uhora wiyumvisha ko ngukunda urumva leta uburumbwire si bwiza ukuri nibiko ufise ikibazo nyabaki basi ushaka kumira ibintu bya shopping oya ukimbwira rero ufise ikibazo nyabaki oya ntabwo tufise mbwira rero icyo kintu bebe ndafise inda yawe bivuze ngo ndafise inda yawe sida Shani nafise inda sindi ko ndabona ahantu nshobora guhera kugira ngo nshobore kugushimira ufite umwana wanje ndagiwe cyane thank you bro hariyo umwana ariko je ntabwo nishimye nyine igihe nibwo kiragira kugira ngo James yare nyine igihe kizogera ryari icyo uravuga n'ibiki bebe ntiyaragira ko James yara ngo nitwe mama w'umuntu kandi nawe ndazi neza ntiyaragira aho uvuga ngo kubaka urugo kubw'ivyo rero be reka ndatwikoreye sivyo shit tuyikore bebe nyine ivyo bintu vy'uvuga ngo ndira umwana ndije nyine ivyo nashaka nyine nkeneye nanje kwitwa gutegwa iteka nkagira mariage ivyo rero ngira ngo ndira umwana ndi umwe navyo nkeneye rero kubw'ivyo ndatwikoreye basi ntabwo wifuza ikibondo cyo nawe dufitanye urashaka kuyikurayo birashaka kuvyara menya iki kintu mbe siniko ndumva ni ikihe kintu basi uri kuravuga cyotuma udashaka kuvyara be nta kintu mbuze nta kintu mbona ndetse n'umwana wacu nzomwitaho mfise buri kimwe cyose nta kintu muzomburana ariko sinumva impamvu uri kurashaka kumbwira ngo tumwice tumukureho nanje ntabwo ufise ikibazo nyabaki no nanje ntabwo ushaka kurera umwana ndije nyine kubera iki ndakubaza wowe uzi impamvu imana yatumije nawe dukora ibi bintu wowe uzi impamvu imana yarashize mu nda y'umwana shije nawe dushaka kubana iyi ni inda yacu ya mbere ni umwana wacu wa mbere iyumvire hamwe twamwica hamwe tuyikurayo igihe cyose dusigaje kikazohera tudafise umwana imana ikaduhana ntidusubire kuvyara vyogenda gute mbe basi nemeye gukora buri kimwe cyose nimba ari mariage ibyifuzo byose wifuza nzobikora
dukore mariage tubane ariko umwana wacu avuke tugire umuryango ndabikwemereye gusa ndabyemera kumuguriza ndabinyemereye merci thank you sheri umva nameze neza reka nanje kuryamira sivyo yeah sivyo okay umva nameze neza nanje kuryama ndakufatira taxi sibyo tugende